Anakhala pasitu ku ofesi yawo ndikupezeka zonena kuti ndikumamwa tii modekha pa tea break, osadziwa zonena kuti chibaluwa chikubwera chonena kuti chikhala chikupanga oda ofesi yawoyo kuti isamutsidwe kuchoketsedwa ku Lilongwe kumapititsidwa ku Blantyre, zomwe zotanthauza zonena kuti iwowo amene amamwa tiyo ntchito yawo ikhoza kuwuma ndithudi. Ndetu chinangobwera chikalata chicha bam akuti tu ofesi tikusamutsa. Bwanji ndi ndani amene alamula zimenezi? Ndi President Peter Mutharika. Nanga zikhala bwanji ndi ofesi yake nditino nkutheka rumwina mwake ndi achibale anu amagwira ntchito kumeneko? Tifotokoze choncho nkhani koma tikupanga choncho tapangani subscribe. Ngati mukutitsatira ku Facebook tapanganso ni follow kuti nkhani zizi zisamakuphonyeni. Ndetu kwatuka chikalata makosana. Chikalata chimene mukuchiona pa screen panopo sitichiwerenga koma chikuchokera ndithudi kwa Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko lino, kudzera mwa anthu awo amene amawalembera zimakalatazi. Chikalata chimene chichi chikukamba zonena kuti maofesi ena a boma akusunthidwa kuchotsedwa ku Lilongwe kupititsidwa ku Blantyre, pamene ena akhala kusunthidwa kuchotsedwa ku Blantyre kumapititsidwa ku Lilongwe. Ndi maofesi ake ndi amene ndikuti mukuwaona chitebulo chimenecho akunena kuti Malawi Communication Regulatory Authority ku Lilongwe ndipo ipititsidwa ku Blantyre. Malawi Housing Corporation ku Lilongwe ndipo ipititsidwa ku Blantyre. Malawi Electoral Commission ku Lilongwe ndipo ipititsidwanso ku Blantyre. Malawi Prison Service ku Lilongwe ndipo ipititsidwa ku Zomba. Kani zake ndizotero koma gamba zoti ndi maofesi wamukunena ndatino kodi ndi ofesi zonse ndi kuti akutanthauza zonena kuti ma headquarters kapena kunena kuti malikulu a maofesi amene wawo bungwe lija limayendetsa zisankho kunoku ku Malawi la MEC, likulu lake lichotsedwa ku Lilongwe kupititsidwa ku Blantyre. Bungwe lija limene limayendetsa ndi kuti za mphepo kuulutsa mawu kuno ku Malawi la MACRA lichotsedwa ku Lilongwe kupititsidwa ku Blantyre. Lina lijaso la Housing Corporation likuchotsedwatu ndi kuti ku Lilongwe kupititsidwa ku Blantyre, pamene ndi kuti loyang'anira za ndende lichotsedwa ku Lilongwe kupititsidwa ku Zomba. Funso ndilonena kuti kodi chimene chikuchitika apa ndi chani kwenikweni? Akukambatu muchikalata mukunena kuti akufuna aonetsetse zonena kuti maofesi akubalansa. Akamagawa maofesi aboma asangokhala mbali imodzi kuti potino ku Lilongwe ndi capital city ndi kuti basitu kudzingodzadza maofesi onse china chilichonse kumeneko. Akuyenera abalanse ndithu zipite ku mbali zosiyanasiyana, ngakhale sitinaone mwina kumpoto komwenso kunayenera mwina kukhale kumwina ofesi zina zake likulu at least olo limodzi kapena choncho, komano akuti akufuna aonetsenso zonena kuti zikubalansa ndithu kuti zisangokhala mbali imodzi chigawo chimodzi koma zikhale mu mbali zonse, zigawo zonse za dziko lino zilandire maofesi aboma, likulu la maofesi ena ake aboma. Funso ndilonena kuti kodi maofesi amenewa anali ku Lilongwe? Tikati tibwerere mbuyo pang'ono ndi kuti tikumbukira kunena kuti mulamuliro wa achakwera omwewa ndionena kuti anachotsa maofesi ena aboma ngati achina MEC amene wawa wachotsa ku Blantyre kwapititsa ku Lilongwe. Kusoizo zonena kuti malikulu a maofesi enawa anali kale ku Blantyre, komano atalowa achakwera ndi timu yawo anachotsa malikulu a maofesi amenewa ndi kuwapititsa kuchani ku Lilongwe. Mwayiona anthu aku Blantyre ntchito zawo ena zinauma, anakalembedwa ndi anthu aku Lilongwe amene amapezekera ku Lilongwe. Ndi apa Peter Mutharika akuchotsa maofesi aja kuwabwezeretsanso ku Blantyre. Pakhoza malowa zinthu zambiri apa komano kuti ndaletu isi chochitika nchani zambiri mbiri, koma chinthu chimodzi chimene tingatsimikizirane pano nchonena kuti pala anthu ena ake amene apezeke zonena kuti ntchito zawo zitha. Monga mmene zinalili achakwera akuchotsa maofesi kuwachotsa ku Blantyre kuwapititsa ku Lilongwe, anthu ntchito zawo zinatha. Pa anthu ena ndi kuti amene amagwira ntchito ku Blantyre sanakakwanitsa kunena kuti anyamuke apite ku Lilongwe, ndi kuti kunali kumayang'ana zonena akafikira kwanda zikakhala motani kodi kumene koko zinayi zambiri mbiri
ena ntchito zawo zinapezeka zoti zinatha ku Blantyre kumene kwete. Kulilongwe kucha kunapezeka kuti kwapangidwano created ntchito, mwayi wa ntchito. Ena anapeza ntchito ndithuli. Ndi chikuchitika ndichani apa? Peter Mutharika akuchotsa maofesi aja ku Lilongwe kwabwezeretsanso ku Blantyre, zomwe zikutanthauza zonena kuti anthu ena ndi ena amene amagwira ntchito maofesi aja ku Lilongwe, amene amamwati tikunenawo, ndoti ndekuti ntchito zawonso pamenepo ena zipezeka kuti zatha. Pamene zatha choncho, ena ku Blantyre akapeza ntchito. This life I think ndi mmene zimakhalira ndithuli. Mmene moto ndi mmene zakhalira. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section, komonse walanso kulemekeza maganizo anzathu. Ngati simunapange subscribe, tikuti pangani subscribe ku channel chimenechi cha Malawi Trends, cholinga choti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti